Serikali ya kaunti ya Kisii boegenre tukubeke meroberio kone kibuna nkonyara bari gutanga nago keya omubaro bw'abantu bari bakombokera ebinyamureo aniga gochekero kerie tariki ya mutinyo gochereri tukoria bene gochikoinyora bari nebinyinyi biga byenyamureo ribono rigonyurwa ensengi mano nabo nigo batebire buna kolengana ne wizara nebigetemeroberio so gutanga ebinyinyi byo byenyamureo robotiro asenchira yobekirano. Wizara yobochenu imeye kaunti ya Kisii nigo irire bitambukiro ryokonekia buno kwambukirwa kwebinyinyi byenyamureo nigo boiranire nse ayangolengana na Florence Ogaro oyore omoteneneri bwa department yeyo. Ase county ya Kisii tumepiga hatua kubwa. Mtu banyetenga some years back HIV prevalence ya renge igoro se county ya renge 8.9%. 8.9 igual around 9 as abantu emia 9 of them were HIV positive, lakini wale prevalence ya reduce paka wano tora at 4.6 around 5 people in 100 who are HIV positive. Na prevalence is higher in the females as I was what. Florence Boigo nigatebire department yae nenegetie buna abantu abange banyara ko bakorengwa na Boigo abaratokene binyinyi byo nigo bachakire obobwenya ase obwango. Focus on prevention osokotanga na sokotanga ntubate tanga ni sokotanga ne upimo kumanya hali yo muntu ase kinyagitari chito chonse abantu gupima barororo bamuntu manye status ya enyamoreo nekero umuntu amanyire status eto gwategete togotebanga test and treat tenga muna yarenge ka ukare abosege chimagete yarenge nabo gupima umuntu abana bamitinyi bebe etatu umagocha kigoma ndio lakini mone togwate police togotanga test and treat. Urengana na David Nyakambi nigatebire Boigo banyare ko bakwenana amagerio anene guchia ase abamenyi be county ya Kisii na koenekia buna ababate ebinyinyi byo tibaranyara ko bakonengetwa anene ase chinga kyabo na ase bagokora emeremo twarura satambi emiaka yarule magega atwagaitire muna nabatebye ngo coordinate HIV at the community atwagaitire twanyora ebyombe by'abantu na women groups CBOs self help groups chonsipi akitwaga kwanire karenga no nyumonte karairwe ndagera nesani nigo yagatugutiro rero nigo tukoragera amo etariki eyemo mutenyo gatano kabere nigo lirabeli tkolinene anena sesengima ase Boigo imeye county ya Kisii umusangerikano yoranyara koba gokorekana ase getike nyanterago stadium eyo erimenya nyali bali chache kuripoteri gataseni Ndizi TV kure county ya Kisii literane Josephat.